Tetap sinan dumna tantra urang Tuhan berdari jang dua urang suruh bantah jabak raja kuta dalam liah peruna lahir batin bintang candin akai ajam yuajak pegah ubak dalim lagi lain kun lakuan gejak laju bandua terus sampo bak balik kemang bak watenya raja nanggro wadi mentra wajid nasajan terus lekenan urang dua ubaleka ge rijang lega semah pot raja pegah sigraban suruhan ampun kamu hai khalifah yang terlangkah ulun tuan raja kamu jarak langkah uro sudah pika malam pot raja si depio ulun putroh kena datang neberi izin tuan kubeh kamu pio si adi belang lagi susah urang bina tuan putra payah jalan menarik urang tuha pot raja seot nyoban pandai gampung hoge hala sobu nama yang suletan lomge seot urang tuha yang kepala mentra adan nama nanggro pusung rawa nyan ke raja yang suletan yuh masanya Raja Ahmad kata ingat meno macam tiap-tiap raja laki tempat yang mehat kena udalam mekan menanhan melage ulun malaya akhir datang pot raja marit menau pio sinau gata tuan hoka bujang wakinanggro jatung kena mentra adan tayu langkah bandung kena mesid robek tinggai di belang bujang bedah jejak laju meung kede upadang otro kede pegah laku tuanku suruh udalam bana dengar perdan ali hukum negeri dumbarakan bedah bandum jak pergi belanti sinan dalam belang hingga temah haba yang rap tamang legat kuta dalam Teruk dalam geberi tempat ban adat majlis resam mentro-mentro bak kurusi cut ali sajan ngenerakan akai sulit pocut ali bek geturi lecut abang urang bina umeligo roh rumah drawa putra intan rumah kasah ji uro hana sidrawa urang sinan teduk sian haba putra ban sinaro ule balang nyolon pegah urang nanggro masa buno rakyat lamblang banji kalan rakyat letat ji metutu inang agam saleh pane darah baru merah hijau dumpa kayan tengah-tengah ji meteah ji bedah oleh kawan ji bandum ge berangkat tamang legat kuta dalam yuh masanya ji mepakat musyawaran sekalian ji mepakat dum ji rata mebicara meno macam uronyo getanyo dumna bak raja tamang udalam bek jehun ayat ngan malaya sabab jame kena datang jikalan oleh jame
Gat kelagengan aturan Bek tak ingat medih meno Bauronyo dum tetuan Betak singa lain uro Mesidro bek tajak kenan Kemah pakat Bandung Sari Jita mengle kuta dalam Trolam kuta dumka hadir Jipa buat lepo yang rembang Yo masanya Ahmad Kasari Hukum gebri ubak bujang Raja Yosia kamen biri Itik gasi mana panggang Mata ura pika jilub Lampu getut mejerelang Urang makan kalang kabut Ladum engkut buhlam hidang Bupi masak dumpu hasil Gebeut le pantai rijang Cukup kenan Bandung Sari Gebeut le jaro sajan Bahlelon kun haba yang rap Makan legal sikalian Oleh makan dumna rakyat Geperap japi nah hidang Sajan gebet kenan pantah Ija mirah sampo tangan Yang ranum hana pua pegah Dalam kara jika sinan Gat kebangan gepe jamai Bala gera jaban datang Malam pika julawate Urang jamai tetap sinan Urang gampong lon pehaba Haseka pinah hidang Alia beribu jamai teka Masing tangga jiwa rijang Abe Bandung kaji kisah Sengap kutahan lekiam Masing-masing wa urumoh Singa benga lain syadan Bak malamnya bulan penuh Kana bedah cut peredan Jula malam wate sunyi Peredan ali ne berjalan Ne basajan mentro sakdi Ne pergi lam sepot klam Umeliga cut ke mala Ne eklanja kenan curam Atroh kenan pocut banta Sirta mentro pahlawan Mentro sungkit bintih laju Ne meperucut peredan Tro uruma bungong melu Panyat lampu netet rijang Tuan putra wasidro ne Putra putih dengan pinsan Lop ke lembu 7 lapih Ne lop ke de bantah sedang Sitka hasil posam lako Ngentalokan me sajan Bantah ikan gaki jaro Yonyan putra sare kiam Mehoi bantu lagi raya Sidro hana urang datang Putra melawan hana daya Lebih tega urang agam Urang bina kuat hana Padum kena melawan Siraji mocut ke malak Rupa bantah deji pandang Tuan putra rek semangat Klik rayatan gempa alam Ahli putra bantah ikan Surung legan bak pahlawan Mentro sakdi sambut putra Bak bahudra leji gulam Sajan netren lesam lako Kun bak putra betat kiam Menyekak klik sabe-sabe Kupoh mati mangan simpan Banji dengar gupoh mati Putra hanle tak gementam Putra jima musuk-musuk Teplah ngan ok tegerebang Gebalaju urumah aduan Cut ali kun bak pahlawan Tabuh talau jaro unun Tak gantung bak cabang asan Sakit hati musunepoh Nyobaru truh ban pintaan Mentro ikat putra biyoh Jisau ke decong asan Tetap sinan putra jimo Posam lako budah rijang Bantan neja ubak madro Ngan mentro ke deh bak jalan
Otro kude ubah bunda, pintu kama netram rijang, sirana mo nehai bunda, mantang gata ema badan, lelan syikri suka halo, mesenepo seonyaban, dilun ane laeh tubuh, han itrulun bedah kenan. Bana dengar halo tuto, netaju dalam suput kelam, bantana mo ia mataru. Hai bunda ulun paban, sirana cok laju bunda, necum nuwani bak badan, raddirat-no insi hati, bandua rindungan dendam, yo masanyan posam lako, kun ba mentra bedari jang, mentra cok le tuan putra, jipu wala juji gulam, otro kude ji semano, pegleh asa letat kalang, temag pe umeligo, samlako salen pakaian, urang lain lam meligo, nyan sinaro tengut pinsan, bak masanyan putra juhu, sajan lintu mentra adan. Golom tengut bungong kendo, tesiyo hana lompansan, pocut ali mehoi sigra, hai cuda bele di sinan, banji dengar katruh bunda, bandua jita jori jang, jita joji combak gaki, hanji tukri jiwa badan, radirano tadbirahi, lelan syikri yang tersayang, bak pihak tad limah tuut, ia matarin dua tersimpan. Mentra adan combak tuut, putra sambut combak badan, putra juhur lelan syikri, cut alingan mentra adan, ban pet urang hansa tukri, birahi nafsu tad bimbang, bak malam nyan tengut hanli, suluh akhir pun mulaan. Anak ngenang galak hati, buat sirungke tak sukaan, pegah haba sampai bunga, meteah yang ke belakang, awai akhir dumeteah, bulan punah tetap sinan, teduk haba intan bulan, jinolon kun putra suang.